Gdje ste lelemudi? Vaš letargični voditelj jutros je skoro počinio suicid zabivši 2 prsta u šteker. Prvi prst u štekeru zato što nisam mogao naći gaće u ladici, da, toliko ih trošim. Drugi prst u šteker zato što mi vrijeđaju Alfu na Facebooku. Zar ja nisam bio dovoljno jasan? Nećete se vi meni zezat s Alfom. Pa baš zato što ti ljudi misle da su haha hihi smiješni, a ne tu neki youtuber koji se cima za vas, odlučit ćemo posjetiti par Facebook grupica na kojim dominira ovakva vrsta prizemnog humora. Legnite se vi udobno, skinite čarape i premotajte ovaj retardirani intro. Evo me, evo nas, evo tebe. Problemi u prometu, jer Alfa je uvijek problem u prometu, naravno. Na šta sam prvo naletio? Policajka otkrila kako mjesečno zarađuje Vana Maras. Ajmo vidit. Bitcoin Revolution. A da, uplati 2000 kuna, što nismo mi prešli na eure. Prva crvena zastavica. Algoritam bi odabrao logično objašnjenje za ljudi koji ne znaju ništa o internetu i onda kao internet. Da li ova žena izgleda ko da kupuje Bitcoin ovdje? Ne. Lovro Delić, stock photos sa green screenom na desktopu. Ajme, stvarno upalio. Čovjek dobio 500 kuniće dobiti od samo 3 minute. Bez imalo truda, naravno. Riješite se neželjenih viškova težine uz naš proizvod. Rezultati vidljivi jučer. Na moje iznenađenje unosne trgovine su... Kakve trgovine su dolazile? Šta je? Malo smo se prepetljali u prijevodu. Kakve trgovine? Valjda kupnje. Nakon samo 4 tjedna 141.000 kuna. Ova policajka živi hrvatski san. Kako neko dopušta ove prevare da se uopće oglašavaju na Facebooku. Mali savjet za ovo. Ako već želite skemat Teletin, bar malo to začinite da izgleda vjerodostojno. A ne mi stavljati komentare napisane pred minutu koji su svaki put napisani pred minutu. Ne možeš mi staviti 20.000 eura zaradu u mjesec dana. To ne zvuči realno. Ko su ljudi koji nasjedaju na ovakve stvari? Ovi ljudi se voze s vama u autobusu i smrde. Ovi ljudi zaokružuju broj 1 na glasačkom listiću. Ovi ljudi su oko vas. Iz Bitcoin Revolutiona na moj PayPal stiglo 141.000 kuna. 11.000 eura. Da nije porez. Dragi ljudi, a jeli? Bitbot Up Pro, znači botovi sami sebi komentiraju. Timer, 5 minuta, o ne. Refreshamo stranicu. Timer se refresha. Kakav HTML. Svi ovi komentari ne uljevaju ni trunku autentičnosti. Svi su tako savršeno napisani, gramatički točno. Zašto ja ne mogu komentar napisati? Komentar. Ne mogu stisnuti da se prijavi, ne da mi. Vana Maras. Samo tu objavu na Faceu ima. Ko su tih 571 friend? Šta ova promovira? Rođendanska nagradna igra. Ova žena na sve nasjeda. Nasjedni ti meni na kitu. Šta ovo piše? Zlo i naopako. Normalno da je zlo i naopako. Promovira mi skemove. Idemo dalje, šta sam htio pokazati? Ovo. Ničim izazvani ljudi mi oskrnavljuju Alficu. Ovo vozilo možda ga neko traži. Jer ja da auto parkiram ne bi znao di sam ga parkirao. Pijan ko šumar, parkirao ga u šumi. I sad pazite, humor od komentara. Vidi se gdje će ga tragovi ulja odvesti. Kako smo smiješni, čovjek je dobio aprovu od 22 ljudi. Pa ja ne mogu vjerovati, ćeš knjigu da ti preporučim. Razvijte svoj smisao za humor. Znate, humor ide dalje od viceva za ulje u Alfi. Alfa Romeo, elektrifikacija. Alfa Romeo prelazi na struju. Šta će onda biti s ovim forama, Do kad ćete vući jedno te iste fore? Ja kao strastveni alfofil, da mi je lipa svaki put kad sam čuo za ovu foru. Ko kad se zovete Denis i onda Denis Penis. Haha, i prvi put to čujem. Koji sticar, bravo. Ko zna koliko je ulja već. Daniel Knežević, a da ja tebe pitam nešto. Kad si zadnji put jebo nešto? Neki se od te ležit. Sram parkirati se kući. Joj, kako smo šesni i smiješni. Fore su toliko plitke. Ja sam dublji seks imao kad sam u pupak jebo. Još je na van bio pupak. Okej je prvi put smiješno, okej je drugi put smiješno, ali kad svaki put čujete jednu te istu foru, ovi ljudi mi se smiju na viceve o malom Ivici.
Bog dragi moji kockići. Voze se Ivica i Lukica. Ivica, šta bi napravio da te napadne lav? Lukica, dao bi lijevi žmigavac, a skrenuo desno. Da, Lukica, ali tebi žmigavci ne rade, ti voziš Alfu. Haha, kad su ovo najbolji, šta su onda loši? Baš fora! Ovi ljudi nikada Alfu nisu imali, vozili, održavaju, nemaju pojma. Ulje ispod Alfe. Pa nije Alfa kriva. Da li vama pas kad se posere u parku krivite psa? Kriv je vlasnik što ne zna promijenit brtvu na karteru pa ulje curi. Ovo nije nov auto. Ovaj auto stariji od mene. A meni kad pobjegne u gaće. I ovo nije problem u prometu. Tutleki, tutumraci, nemaju posla pametnije. Nema veze, Opel je to. Šta Opel je to? Meni fali koji IQ poeni ili ja ne kužim šta je tu smiješno. ChatGPT humor je bolji od ovog. Piši mi glup vic. Povrće koje pravi šale. Čargarepica, o čekaj, na srpskom smo, a? Ne kužim. Možda bi trebao pročitati ovu knjigu. Ko ne mora u Konzum nek ne ide. Ima li nešto džabe tamo? I si se ponadala. Će ljudi skužiti. Gužve su neminovne. Kad ideš negdje u grad, pogotovo kad je kiša. Ko kofer sa strane, uzmeš to sa sobom, bit će ti lakše u životu. A lupio sam se u mali prstić. Jebem ti kajmak. Smetlari koji udaraju aute na parkingu. Svi hejtaju smetlare. A nije ni smetlar više bit lako. Divlja odlagališta su nam rješenje, gotovo. Ljudi koji dižu brisače na auto. Šta ti meni imaš moj auto dira? Šta tebi puca šemso šta sam ja parkirao ovako? Nisam ti ja kriv šta si se prejeo bureka, kebaba pa ne možeš proći pored ovog stupa. Ili sam ja kriv šta nema mjesta u gradu? Di idu pare od parking kazni? Zašto pare od parking kazni ne idu u izgradnju novih parkirnih mjesta? A jer bi onda bilo manje parking kazni, ali tako? Pa mora se gradski proračun puniti. Pujeme mame! Šta je ovo, limenku mu neko zabotu? Ovo je isto problem u prometu. Veliki problem u prometu. Sretan 8. mart. Te žene imaju svako malo neki blagdan. 8. mart, 14. februara, 14. veljače. Kulirajte s tim. I ljudi koji mi objavljuju ove kvazi bitmođije. Snježana Šanko Makule. Jesu ti ovo nadimci, jesu ovo prezimena, jel ti ovo nam ime na latinskom? Koji je ovo kurac? Ostalom, ljudi koji imaju dva prezimena. Ti ne vjeruješ u tradicionalnu zajednicu muškarca i žene. Ti ne vjeruješ u taj brak. Ti ne želiš da te asociraju s tim čovjekom, a? Uzmi to prezime od muža i dosta bahatog feminizma. Ti bi ponosna trebala bit, pogled se na šta ovaj čovjek te uzeo, podigao iz pepela, učinio te ženom kakva si sad. Ti ga se stidiš, stavljaš njegovo prezime u drugi plan. Još gore, zamisli da nisi ni uzela njegovo. Ali Luka, stvarno nije toliko ozbiljno. Da, ovo je preozbiljno. Komatozno. Pa danas svi imaju dva prezimena. S ovim slučajem odgovorno tvrdim da su žene najveći problem u prometu u Rijeci i okolici. Uzmi još i od djeda i od babe uzmi prezime. Svi koji morate Lovran, strašno. Da, ali ti si isto dio gužve. Ti nisi na nogama prolaznik, ti stojiš isto u toj koloni. Kao joj kolona, di svi danas idu. A ti si šta? U spectator modu, a? I ljudi koji mi stavljaju ove emojije misle da su nešto pomogli. Napišu ne idite ako ne morate, pa bravo brate, ne bi išao da ne moram. Da nemam potrebu za tim, ne bi išao očito. Ništa u životu se ne mora. Reci to ocu kad ti bude trebao ići na kemoterapiju u Lovran, u bolnicu. Brđanin mi došao s logikom iz osnovnjaka. Da svi pročitaju moj status i ne odu u Lovran, meni bi cesta bila čista. I da još to napravi 1000 ljudi koji ja, evo nas tudi jesmo. Aplauzić. Još da te po guzi potapšam. Kakav Albert Tesla od filozofa, da ja vama ovo moram objašnjavati, evo sorry. 151 komentar, ljudi se prepiru, vode domovinski rat u komentarima, znači meni ovo nije jasno. Tamo dio ulica na Šeosti strše iznad. Ja liječim hemeroide kad se po našim cestama vozim, znači rupa na rupi, šahta vrš šahta i ne se vozit tim cestom.
Isti ljudi koji mi tvrde da je apstinencija rješenje za neželjenu trudnoću. Pametuju u komentarima. Ovo su oni ljudi koji umru prvi u kanteru i onda kad spektataju on pizde na sve što rade krivo. Chicken coop! Chicken fucking coop! Trebala si izaći potjerati ih, a ne tu pisa kak si da. Ovaj čovjek na ruke sa zidom guvernerovu palaču. Iz ovog čovjeka vrišti maskulinitet. Ne znam kako vam može biti smiješno, bože, svakakvih ljudi. Ima svakakvih ljudi i šta se zato treba? Bogu snebiva. Trebao si da. Znači, u svakoj objavi ima šta je neko trebao napraviti. Čovjek koji je toliko toksična bila koment lista da je morao isključiti komentar. Pa kome se da s tim ljudima? To su pavijani obični. Manjinjorgosi. A da je bila alfa, ručna ne valja, proklizo, otišao vode popit, otišao se oprat od ulja, Jedan od debilnijih raskriža. Svi su prometni stručnjaci odjedno. Umjesto da malo pripaze, opet se pravimo pametni. Neironični gif koji je Marina Hodak poslala, koliko neko vidi. Nije niko vidio počinitelja, zato je i pobjegao. Potrudio bi se, a kako bi probao pronaći počinitelja? Igor Anić pametuje, a kita mu spuštena. A ovi ljudi se ne traže pronaći počinitelja. Grupa ima 57.000 članova, ali to nije trud, ne. Što nam nisi objasnio kako bi se potrudio, a? Ljudi koji slikaju nepropisno parkirani na cesti. Po meni opravdano slikat ovakve ljude. Malo ga radi na ovu ljubomoru kad slika BMW-a. Znam ja da taj Marko kompleks malog penisa, ali Dorjana Čunka koji vozi Seata znaš da ga dira, malo ga skaki. Žena grebe auto. Jesam ja baba kriva što ti radiš u Brodokomercu 40 godina za penziju od 200 eura pa sad svoju frustraciju liječiš na parkiranim autima, a? Nisam. Jel tvoja generacija izgradila ove zgrade bez parkirnih mjesta okolo? Je. Još neko podržava babu. Halo Željko, za ti na adresu dođem. I koji kurac ti iz Bjelovara imaš mene biti u problemu u prometu rijeke i okolica? Koliko se ja sjećam geografije, okolica rijeke nije Bjelovar. Kostrena Šodići šta? Šta Kostrena Šodići? Brate, ne igraš grad država, daj neki kontekst. Slikaju tuđe auto, ovo je slikanje bez razloga. Kužim, neko je parkirao preko 2 parking mjesta, kužim slika gaš. Neko je parkirao koji idiot, ok, slikajš gaš. Ali neko ko random parkira negdje, ja ne znam kakvu ti potrebu imaš za sliku. Ja bi ovo slikao, ali za privatnu galeriju, ono, smijem se sam u sebi, haha. Od srca ti želim da tako snimaš kad te autobus pređe preko mata. Zašto ne bi snimao, čovjek? Jel ovo na javnom mjestu? Je. Ovaj lik. Ja ne znam koje frustracije ti imaš, prijatelju. Marko Polić. Neko snima i ti misliš da je prikladna reakcija da mu autobus pređe preko majke, a? Da mi se javi da izbjegnemo sve daljnje probleme. Znaš kako će ih izbjeći? Tako što ti se neće javiti. Tako će ih izbjeći. Ovo je za slikat, ovo je za javnu osobu. I onda ljudi koji to osuđuju u komentarima, kao što ti slikaš tuđe auto, ono da ću ga slikat. Ja ne mogu naći parking na Delti, ti će ovako stati. Mada, kad bi svako parking mjesto na Delti suzili za 2 cm, dobili bi par parking mjesta, jer jesam u pravu, tako? Ljudima koji drže parking nije u interesu da ljudi imaju mjesta za otvoriti vrata, izvaditi auto sjedalicu i tako te pizdarije. To više natrpaj da se para vrtuljak. Ja sam svoju građansku i moralnu dužnost obavio, a vi znate koja je vaša dužnost. Lajkić, unsubscribić, logično. Čobrale si, aj mrš.